Kua tohua tētahi Māori ki te mahi i ētahi o nā whakairo mō nā taputapu mō te Kapu o te Ao. Ka tū ki Aotearoa i nā marama kei te heke mai. I mau atu i a Te Karere a Leon Kipa, ā, kei a tātou te tino waimaria ki tana whakaatu mai i ētahi o ana mahi. He āhuatanga i heke mai i ōna tātai whakapapa. An early influence in my life was my uncles, they were whakairo artists. Ā, kua ara ake ngā hua, kua puta te reo pōhiri o te Uniana Whutupōro o te Ao ki a ia, ā, ko tēnei uri o Ngāti Hauā me Ngāpuhi, te kaitātai hou e whakairo ana i ngā taputapu maha mō te Kapu Whutupōro o te Ao. Kua whakairo kē ia i ētahi kākahu mō te Kapu o te Ao, ā, ko te kaupapa kei mua i te aroaro, he moko i ētahi pōro whutupōro. Ahakoa ka tipatere mai te māioio ki te kite i ana mahi, kāore ōna pona i te wiriwiri. Yeah, it's very exciting though, yeah, and it's good to see my stuff getting bought and worn and people wearing it and that's, yeah, that's really exciting. Kua roa a Leon Kipa e mahi toi ana, i tīmata tana takahi i tēnei ara i a ia i te kura tuarua, ā, i tēnei wā ko tētahi o ngā kaupapa e whai ana ia, he hanga i ētahi taonga tākaro Māori mō ngā tamariki i te kohanga reo. I want them to play with characters from their, their, their mythology, their, like yeah, definitely like Māui. Ahakoa he mahi tēnei e mau pū ana ki tōna whatumanawa, ehara i te mea he mahi kai parāoa noiho. Ko te roa ki te hanga i ia taonga he 80 hāora. Engari he hua ā-pūtea ka toko ake, ko te utu mō ia taonga he 800 tāra. Hei ngā wiki e rua kei mua i te aroaro, ka rewaina ngā whakairo whutupōro. Heta Gardner, Te Karere.